Kao Schumacher. Kako? Kao Schumacher. Šta? Res. Da. Ne volim pomagli vozi. Da. Čuvati. Čuvati se. Ne volim maglu, ne Da. volim. U kiši, ajde. Ali kiša ne znam kad pada pa biješti, znaš. Da. Ali magla, jo. A i plavci. Dobro, uvijek ih ne. Ja nisam uvijek ih vidio nikad. Nikad ih nisam vidio. Sad kad idem na poslu, nikad. Stoje nekad se dogodi da stoje tamo u čepinu, ali nikad nisu stavljali. Da. Ali kad se vraćam, onda ih znam. Da. Imaju sad one presretače. Hoće novac. Jel? Da. Palio nam zeleno, crveno. Mali mulac Goran Kar. Ovo je sva sreća šta je zeleno. Pa da, ali ovaj upali, bude Pa da. kad pređeš 70. Ako on pokaže 71, onda ti upali crveno, znaš. Pa da. Onda ovaj vozio je 73 i zaustavio me. Ova ima dodatne za maglu, još ova crvena svjetla. Da. Još ova dva štrače svjetle. Da. Ova s unutarnje strane. Ima dva s vanjske strane, ima dva unutarnje više. Može ga dalje uočiti. No mi ja tako pa sam upalio. Ona ispred njega nema. Pa da. Zečić. Da. Je li bolji Zečić ili Zečica? Ha. Zečica. Zečica. Još ona iz Playboya, da? Da. A ima i to. Zečice su najbolje. A ima i to. Ko pjeva? Hrnić, jel? Znam da si ti ekspert za glazbu, ti pratiš to. To? Ona ga voli kažem. Ti znaš ko je Vice Vukov? Da. Ko? Koju pjesmu njegu znaš? Nijednu. Nijednu pjesmu ne. A ti? Ono, znaš, pismo Čali kad ono pjeva, ili ono, to je tva zemlja.